Чӗкеҫ, пӑлан, сулахай ура ҫинче ҫаврӑнасси, конькипе эрешлесе ярӑнакансем вун-вун эреш кӑтартма пултараҫҫӗ. Анчах шучӗ ҫеҫ мар, пахалӑхӗ те пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарта иртнӗ ӑмӑртӑва хутшӑнакансем ҫакна ҫирӗплетсе пачӗҫ те. Вунӑ ҫулти Виктория Павлова ултӑ ҫул конькипе эрешлесе ярӑнма вӗренет. Мӗнле йывӑр пулсан та ҫамрӑк спортсмен хӑй вӑйсӑрлӑхне кӑтартмасть, тӗллевӗ патне ҫирӗппӗн утать. Ӑсталӑха кашни кун туптамаллине палӑртать Виктория амӑшӗ Алина Сергеева. Раҫҫейри тӗрлӗ хуласенчи ӑмӑртусене хутшӑнни питӗ пӗлтерӗшлине палӑртать. Ҫӗнтерӳ тар тӑкмасӑр килменнине калать. Тренировкӑччен скакалкӑпа вӑл питӗ кирлӗ япала сикме, растяжкӑсем тума, шпагат, канат вӑл обязательно ларас пать пирӗн. Ҫаврӑнма, чтоб хӑйне лах пултӑр тренировкӑра, чтоб мышцӑсем смягчились, чтоб йывӑр хӑйне ан пултӑр. Ну, тӑрӑшать, заниматься тӑвать, хӑйне килӗшет питӗ вырӑн. Тӑрӑшни харама каймарӗ. Иккӗмӗш спорт виҫинче Виктория пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Хула шайӗнчи тупӑшӑва Раҫҫейри тӑватӑ регионти 100 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳшӗн Чӑваш Ен спортсменӗсемсӗр пуҫне Тутар, Мари республикисенчи, Чулхула, Самар облаҫӗсенчи конькипе ярӑнакансем те тупӑшрӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев.